Aningkanvang ason thakthaksi pini lethot setame Karbi Lo Charli Asong Nihang Rongkethe aro lapen Nihang Rongkethe Karbi New Year Celebration Committee atum pen chepatirpi ponsi ingdeng pho Karbi Sengkan Kimi ketalon asai dengpon. Diphu Manja kacheleng atovar kilometer 5 Nihang Rongkethe pathu aklam along pini ingdeng pho Karbi Sengkan Kimi nini apharman katalondun. Bangso Karbi Sengkan Kimi ketalon kechengsi arni adap Thong Nokbe kekat kachepate pensi pangchengponlo. Bangso aphi kengdongdang kekat kekat kachebai setame padopon. Anparta Karbi lammet lamchong pachan nang pu mathaponsi hirjir kehir kachepate ajaimek ta dengponthu. Hirjir kehir amei along hirbangpo anparta Karbi lammet amei klembang Welsing Hanse, Ramen Ingti atum pensi ingkrung ingsaidunlo. Hirjir kehir klimsomar lapen akethe atum anta chepatedun. Lasonsi penap mate Thangthang niphai 1 arni lethot setame sonsuri kachevung pen chenglok rat ameipi lun kanamalin setame padoponji pusi Nihang Rongkethe Karbi New Year Celebration Committee kongchunbang Biru Sing Timung pen nangpachinidun. Aningkanvang asonsi nelitum pining an ningkan pho an kelelo. 2019 aningkan si nelitum pangsi la Karbi ningkan kimi, Thangthang tarik 1 arni Karbi ningkan kimi nelitum hau-iklo seta nelitum Arkoi 31 ahut arni pensi nelitum pangcheng-ikdetlo, athe ladak pathu do, film kekan do, laso angdeng do-o amatsi nelitum pangcheng abang paprang chetlo. Lapen final abangke, te angdeng iti abangke nelitum penap mate tarik 1 arni, Thangthang tarik 1 arni si nelitum final abangke pado-iklo. Lapen public meeting mate rong amei pen lapen alohi chopha ta nelitum tarik 1 arni si chopha. Nelitum aning kevangji aningkan anta lasonthot katalon pipon bompo, ningkan kimi katalon abangke lapen nelitum laso ningkan kimi katalon along traditional game mate la ilitum Karbi atum kepathu nangji. Ason mo ang ilitum pathu ponji un anke. Lapen eson soni neli amen pu poningpo lake. Kechengsi kengdongdang do nelitum along. Lapen Thong Nokbe kekat do. Lapen sonsuri kachevung, lapen sonsuri kachingdoi doji. Lapen ke lun kanamalin lata audition ta dokokpo, lapen final ta dokokpo. Ilitum Karbi akhei ta bang bang akhei ason chepatedun nangji pusi nelitum la Nihang Rongkethe ahin pen setame ningkan kimi talonlo pulote ilitum ladak ijutang ijubat ko-ansi kethekthe ason setame charli longlo. Ilitum chethan chimum ilongpo, lapen labangso apirthe ko-ansi pachethangdun nangjima, ilitum ansose kepaphrangdunji aphan, ilitum pathu ahin punon, ilitum bang bang akhei det le ilitum kepathu kali, ilitum Karbi akhei atum tak ason ason kepathu do, son thangthaksi, son suri kachingdoi, kengdongdang kedong, Thong Nokbe kekat, sonsi kaprek kaprek do-olang. Lasi ilitum la ningkan kimi katalon pulote bang bang akhei atum setame, ba Axomiya akhei atum setame, bang ta ningkan isi along setame, ningkan isi kecheng pu dodo. Lasi ilitum Karbi akhei ta munthi dam pensi, ilitum ri tarli pensi, Thangthang achiklo arni isi kechengsi pen abangke ilitum ningkan kimi hok nangji pusi ilitum Karbi akhei atum la ningkan kimi abangke talon pon-iklo. News report Hilson Rongphar, Karbi Anglong Live.